Sea, fáilte isteach go Páirc Mhic Éil, urraithe ag Hastings anseo i gCaisleán an Bharraigh do chluiche leathcheannais Chúige Chonnacht faoi 17 mbliana idir Ros Comáin na cuairteoirí agus Maigh Eo an fhoireann baile agus muid ag súil le coimhlint mhaith áit a bhaint amach sa gcluiche ceannais an tseachtain seo chugainn i gcoinne na Gaillimhe agus chomh maith leis sin áit a bhaint amach sna babhtaí ceathrú ceannais uile-Éireann dar ndóigh an dhá fhoireann a théann siad tríd go na babhtaí ceathrú ceannais. Mar sin, tosóidh muid leis an fhoireann áitiúil Maigh Eo a d'imir in aghaidh Sligeach sa gcluiche deireanach de na babhtaí cáilithe agus go leor athruithe déanta acu mar bhí an cluiche sin Is dóigh go raibh siad cáilithe roimhe sin. Mar sin, sé Conor Meaney a thosaíonn sa gcúl. Bhí seisean ar an bpainéal anuraidh a chuaigh chomh fada le cluiche ceannais na hÉireann. Ní thosaíonn uimhir 3, sin é Eoin McGrail. Tosaíonn uimhir 19, Seánie O'Reilly as Caisleán an Bharraigh. Tosaíonn seisean mar lánchúlaí. Ag uimhir 6 ansin tá Rio Mortimer, fear eile a bhí ag imirt anuraidh, seisean caiptín na foirne as Clochán Mhuiris. Lár na páirce, tá Tiernan Egan agus Shane Cunningham agus na tosaithe ansin, fear eile a bhí ar an bpainéal an bhliain seo caite, Tom Lydon, tháinig isteach mar ionadaí cúpla uair do Mhaigh Eo, seisean ag imirt ar 40 slat. Agus líne lántosach, Darragh Beirne, Josh Carey agus Senan Guilfoyle. Mar sin, siadsan fhoireann Mhaigh Eo faoi bhainistíocht Sean Deane agus iad ag súil le an ceann is fearr a fháil ar Ros Comáin. Na cuairteoirí Ros Comáin, bhuel is dóigh an rud is mó do Ros Comáin nach bhfuil an lántosach Niall Heneghan, fuair seisean cárta dearg sa bhfeachtas go dtí sin, mar sin níl seisean ar fáil. Ach tosaíonn siad sa gcúl le Aaron Cox agus mar lánchúlaí tá Nikita Berzins agus in aice leis tá Ryan Hanley, comhchaiptín na foirne. Tá Eoin Carty ag uimhir a sé agus taobh leisean tá Ruan Henry agus Conor Morris. An comhchaiptín eile, tá seisean i ngeansaí uimhir 8, sin é Jamie Betts, agus sna tosaithe ansin tá Eoin Murray ar an 40 slat agus mar lántosach tá Ruairí Kilcline, tháinig isteach in áit Niall Heneghan. Ní thosaíonn Cathal McKeown, sé John Curran atá i ngeansaí uimhir 15 agus sa taobh eile, sa gcoirnéal eile, sé Seán McDonnell a bhéas ag fáil na ciceanna saora shamhlóinn go Ros Comáin agus eisean i ngeansaí uimhir 13 agus an bainisteoir atá ag Ros Comáin tráthnóna seo, sin é James Duignan. Mar sin, an dá fhoireann amuigh ar an bpáirc Agus, bhuel, tá sé go hálainn anseo ach tá an ghaoth seo ag dhul ó thaobh na láimhe clé go taobh láimhe deise agus muid ag breathnú amach ar an bpáirc anseo, ar Pháirc Mhic Éil, mar sin beidh an ghaoth sin, níl sí an-an-láidir ach tá sí, imreoidh sí tionchar bheag, cheapfainn, ar an gcluiche seo. Chas na foirne seo ar a chéile i mbabhta 1 roinnt seachtainí ó shin agus 2-17 le 0-11 an scór a bhí ann an lá sin agus Maigh Eo a bhuaigh an tráthnóna sin ach bainisteoir Ros Comáin roinnt na seachtaine ag caint faoi go bhfuil dul chun cinn maith déanta ag leaids Ros Comáin agus chonaic muid é seo sa gcomórtas seo anuraidh, Gaillimh agus Maigh Eo ag tíocht le chéile sa gcluiche ceannais na hÉireann ach thug siad aghaidh ar a chéile i gCúige Chonnacht i gcluiche ceannais Chonnachta agus i gcluiche ceannais na hÉireann. Mar sin tagann athrú iomlán ar na imreoirí óga seo sa bhfeachtas seo agus neart cluichí faighte acu agus réiteoir an tráthnóna seo, sin é fear Shligigh agus sin é Ronan Hynes, eisean atá i bhfeighil na feadóige anseo, fear Shligigh agus áit bainte amach acu i gcluiche ceannais Chúige Chonnacht Dé hAoine seo chugainn, tráthnóna Dé hAoine, beidh an cluiche sin, Gaillimh ag fanacht ar na buaiteoirí mar sin Gaillimh a ghnóthaigh chuile chluiche, cheithre cinn as cheithre cinn gnóthaithe ag Gaillimh sa bhfeachtas go dtí seo. Muid ag fáil faoi réir go Ár na bhFiann anseo i bPáirc Hastings Mhic Éil. Mar sin, éistfidh muid le Ár na bhFiann agus is gearr uainn théis sin caitheamh isteach an máilín guí idir Ros Comáin agus Maigh Eo i gcluiche leathcheannais faoi sheacht mbliana Cúige Chonnacht. Ár na bhFiann seo casta mar sin agus feicim Colm Boyle, iar-imreoir Mhaigh Eo, eisean ag dul isteach agus tabhairt cúpla focal deireanach, moladh tá mé cinnte, go leaids óga Mhaigh Eo agus siad Maigh Eo a bhéas ag imirt ó thaobh na láimhe clé ar dtús agus an ghaoth sin b'fhéidir ag ag Ros Comáin sa gcéad leath ach ní mórán é agus fir lár páirce Mhaigh Eo. Iadsan amuigh i lár na páirce agus muid díreach ag fanacht leis an réiteoir anois. Páirc go hálainn, dar ndóigh, mar a bhíonns go hiondúil anseo i bPáirc Mhic Éil Hastings. Agus an réiteoir ag déanamh cinnte go bhfuil chuile dhuine san áit cheart sula dtosóidh muid an cluiche seo. Cluiche leathcheannais Chúige Chonnacht, duais mhór, cluiche ceannais Chonnacht a roinnt agus mar a deir mé níos túisce, na babhtaí ceathrú ceannais i gcomórtas na hÉireann a thabhairt leo chomh maith. Feicfidh muid linn. Lár na páirce, tá sin gnóite go hálainn cheana féin agus ní hin an fear atá ag imirt lár páirce, sin é Ruairí Kilcleen agus cic saor gnóite aige, lántosach, seo go dtiocfaidh sé isteach mar lántosach, cheapfainn. Iontach ar fad san aer, tiocfaidh sé seo seans go Seán McDonnell agus seisean atá i gceannas ar na ciceanna saora. Agus sé chomh maith, tráth go cic 45, tús maith anseo ag Ros Comáin. Mar sin, McDonnell. Cic saor ach cic 45. Ar an ceann seo a thógáil ón talamh. Tógáil a chuid ama. Cumasach go dtí seo agus cruinn go dtí seo sna babhtaí. Ceann seo buailte go hard, tá sí ag casadh, ach ní chasfaidh sí dóthain agus ar dheis agus ar fóraoil mar sin an chéad cheann. Curtha amú ag Ros Comáin ach tús maith acu agus chéad iarracht acu ar a laghad. Cic amach anois á thógáil ag cúl báire Mhaigh Eo. Sin Conor Meaney, fear eile a bhí ar phainéal na bliana seo caite, bhí mar, bhí mar ar an mbinse agus An cúl báire taca a bhí acu as béal as Cathair na Mart eisean. Anois Maigh Eo den chéad uair agus tá liathróid anseo ag fear na Gaeltachta sin fear Bhéal an Mhuirthead, James Lavelle, spás aige. Agus Ros Comáin ag suí siar, rud nach ndearna siad sa gcéad bhabhta, ghéill siad 2-17 i gcoinne Mhaigh Eo. Tá Colm Lynch. Lynch ag casadh, tabharfaidh sé faoi na postaí, sin ag breathnú go deas, tá sí go deas agus thar an trasnán. Chéad iarracht ag Maigh Eo, chéad scór agus Colm Lynch as club díreach taobh amuigh de Chaisleán an Bharraigh. An ceann sin imithe thar an trasnán, tabharfaidh sé sin misneach dó, an-scór ar fad. Agus Maigh Eo ag cur brú ar an gcic amach, déanta go maith ansin ag Jamie Betts go Ros Comáin ach breathnaigh ar an síorbhrú tá Maigh Eo ag cur ar an liathróid anseo agus réiteoir ag rá go an iomarca brú agus cic saor amach ann. Ach tá ocras ar thosaí Mhaigh Eo, Senan Guilfoyle ina measc agus siar a théanns Ros Comáin. Deacrachtaí acu theacht amach, caithfidh siad siar chomh fada leis an gcúl báire sin Aaron Cox. Spás acu an taobh seo b'fhéidir anois le na peile a thabhairt leo. Ryan Hanley. Hanley ag breathnú chun cinn, feiceann sé neart spáis anseo. Cuirfidh sé an liathróid isteach ann. Sin liathróid gleoite ag Hanley. Déanta go deas aige le spás a chruthú anseo go John Curran. Ní raibh sé roghnaithe ar dtús. Sé Cathal McKeown a bhí le bheith i ngeansaí uimhir 15 ach Curran tagtha isteach. Agus seo fear Gael Ros Comáin, McGuinness agus Hanley. Liathróid álainn ag Hanley. Sin ceann lena deasóg, ceann leis an chiotóg. Agus Ros Comáin anois ag cuartú spás dóibh féin, Hanley. Agus Ros Comáin anois ag coinneáil seilbh na peile go deas agus siad ag Conor Morris as Cumann Naomh Aodán. Spás acu. Eoin Carty, fear eile as Gaeil Ros Comáin. Ceann de na clubanna is mó dar ndóigh i Ros Comáin agus é lonnaithe ansin sa mbaile. San áit atá Páirc de hÍde agus cúpla páirc eile acu taobh amuigh de bhaile Ros Comáin. Agus Maigh Eo ag coinneáil beirt suas sna tosaithe ach chuile dhuine eile ag éalú siar siad a Hanley. Leathan atá Ros Comáin ag imirt. Déanta go hálainn le spás ansin. Dummy beag. Ní raibh den dara ceann. Agus siar a théanns Ros Comáin ar ais chomh fada le Hanley. Go leor seilbhe faighte ag Hanley go dtí seo. Agus Morris. Anois tá spás aige. Tá sé ag iarraidh dhul trasna. Feiceann sé an spás. An duine deoraí thimpeall air fós. Carty. Carty faoi bhrú ach feiceann sibh ansin an balla cosanta ag Maigh Eo. Agus cosaint mhaith déanta acu. Tá siad ag iarraidh Hanley. Tá Hanley cróga ar an liathróid, chonaic muid é sin cheana féin. Ceann sin cróga agus bhí McConnell cróga an t-am sin. McDonnell. Ceann seo ard ag McDonnell. Tá sí ag taisteal. Bhfuil sí thar an trasnán? Á, sin scór gleoite ag Seán McDonnell. Thóg sí píosa fada, chomh chomh fada leis an gcúl, ach í thar an trasnán. Tá sé ceann amú ó chic saor ach an ceann sin álainn ar fad. Agus an chéad scór faighte ag Ros Comáin ag Seán McDonnell. Agus théis an chéad cheann curtha amú, socraigh seisean síos amach go lár na páirce gnóite anseo ag Darren Neary. Neary. Kick pass isteach sa spás. Isteach fad le Darragh Byrne. Byrne go hard, Byrne thar an trasnán agus sin é an chéad uair a fuair Darragh Byrne as Clár Chrann na Mhuiris an liathróid isteach ina lámha agus thar an trasnán. D'imir a dhaid dar ndóigh do Mhaigh Eo thart ar 96, 97. Kevin, mar sin, tá an duine go maith. Beidh seans anseo ag Maigh Eo, brú ar an gcic amach. Scór éasca acu ag an lántosach, sin Josh Carey. Carey casadh. Carey thar an trasnán agus go dtí seo chaithfeá bheith an-tógtha leis an brú atá Maigh Eo ag cur ar chic amach Ros Comáin. Agus Josh Carey théis scóráil. Darragh Byrne théis ceann a fháil. Leis an beirt den líne lántosach. Amach fada a théann Darren Cox an uair seo. Amach i dtreo McDonald. McDonald déanamh go maith san aer. Ní thógann sé marc, leanann sé ar aghaidh. Ag iarraidh an ceann a chur isteach sa spás ansin. Marc gnóthaithe ag John Curran. Ach caithfidh Curran dhul siar agus san áit a bhí luas ag an ionsaí. Siar a théann sé. Amach fad le lár páirce. Faighte ar ais ag Curran. Siar ag Ruán Henry agus ar ais chomh fada le Hanley. Agus arís, Ros Comáin compordach liathróid ach níl aon luas leis seo agus beidh Maigh Eo sásta go maith leis seo agus cinnte Maigh Eo b'fhéidir úr sa gcluiche seo. D'imir siad Sligeach sa gcluiche deireanach agus iad cáilithe cheana féin do chluiche leathcheannais mar sin bhí 14 athrú ar an gcluiche ar an fhoireann sin agus níl ach beirt a thosaigh an cluiche sin ag imirt inniu. Seo an fear a fuair an chéad scór, Seán McDonnell, fós ag imirt. Fós ag imirt cic saor, géillte aige, tá, deir an réiteoir, mí-ádh b'fhéidir ar Seán McDonnell an t-am sin. Ach an-chosaint déanta ag Maigh Eo, tá siad ag breathnú compordach go dtí seo agus iad ag cosaint. Agus 3 scór faighte acu féin ar chlár an scóir. Sé Fionán O'Reilly, fear áitiúil anseo sna Mistéalaigh. Reilly ar an lántosach sin é Carey a aimsiú. Fear eile as tuaisceart Mhaigh Eo, as an Cumann Gaeltachta Cill tSéadhna. Neary, Neary, ceann ard, bhfuil sí sin sách cruinn, ní dóigh liom go bhfuil. Agus iarracht mhisniúil ansin ag Darren Neary ach an ceann sin Imithe ar chlé agus ag fóraoil. Sin fear a thosaigh i gcoinne Shligeach agus atá ag tosú an tseachtain seo, é féin agus Tiernan Egan i lár na páirce. Gearr mar sin a Ros Comáin agus tá deacracht leis an gceann seo. Déanta go maith ansin. Colin Murray. Carty. Owen. Agus Henry. Anois tá spás acu an taobh eile. Déanta go deas ag Ruán Henry. Seilbh na liathróide a athrú. Isteach fad le Curran. Ach arís tá imreoirí 5, 6 agus 4 ag Maigh Eo ag filleadh siar agus ag dúnadh isteach an spás sin. Seo an ceann isteach fad le Kilcline. Kilcline ag casadh. An réiteoir ag rá go ndeachaigh sé isteach i dtreo Rio Mortimer. Agus mí-ádh. Ionsaí i bhfad níos fearr ag Ros Comáin ach cé go bhfuil cúilín faighte acu, níl mórán iarrachtaí eile triailte acu go dtí seo. Fear Bhéal an Mhuirthead, Lavelle. An-luas ag Lavelle, breathnaigh air sin. D'fhág sé Kilcline taobh thiar dhó, fós ag imeacht. Agus isteach fad le Carey. Carey ag iarraidh casadh ar an gciotóg, ar an deasóg an t-am sin. Tiernan Egan. Ach an réiteoir ag rá gur tarraingíodh siar a lámh mar sin cic saor a bheas ann agus an chéad chic saor do Mhaigh Eo agus seans ag Carey. An bhearna sin a chur amach go cheithre chúilín, nó trí chúilín, 0-4 a bheadh ann le 0-1. Tá dhá chúilín idir na foirne go dtí seo. Carey mar sin, ceann seo buailte aige, buailte go hard aige, fuair sé cúilín ón imirt. Agus an t-am sin sin Tom Lydon a thóg an cic saor agus í buailte thar an trasnán. Mar sin, cheithre imreoir difriúil scóráilte go dtí seo ag Maigh Eo agus cheithre scór faighte acu. Cox amach go lár na páirce anseo, ceann fada, sin ceann maith fada agus í léite ag fear lár páirce sin é Kilcline a bhí amuigh don chic amach. Déanta go deas aige ach an réiteoir gur chaith sé an pheil. Deacair a fheiceáil ón áit seo ach Maigh Eo leis an gcic saor. Anois í faighte ag Maigh Eo ag iarraidh dul ar an ionsaí. Seo le Byrne. Byrne in aice le Lynch, fuair sé an chéad scór ón spota céanna. Lynch leis an gcois eile agus b'fhéidir b'in an cois is laige atá aige. Ceann sin imithe ar dheis agus ar fóraoil. Ach Maigh Eo ag breathnú i bhfad níos dainséaraí ná Ros Comáin. Agus sé Rio Mortimer captaen na foirne atá suí sa bpóca ansin do Mhaigh Eo. Agus tugann sé sin deis do Mhaigh Eo brú suas an cic amach. Rud atá déanta acu arís. An t-am seo i bhfad níos fearr ag Ros Comáin agus an cúl báire Aaron Cox anois. Trasna an ceann sin dainséarach. Hanley fanacht léi agus Cic sneasa a bheas ann do Mhaigh Eo. An t-ádh dearg ansin le Conor Morris. Just sonc beag sa droim go fear Mhaigh Eo. Ní fhaca an réiteoir é agus cic sneasa a bheas ann. Gan mórán rogha acu, tá Maigh Eo ag brú suas go damanta ar leaids Ros Comáin. Agus Ros Comáin ag iarraidh seilbh na peile a choinneáil. Ach tá siad ag tógáil seansanna, siad. Lee Taylor amach chomh fada le Colin Murray. Fear Naomh Ciarán ach tá siad buailte taobh líne anois agus déanta go maith ag Tom Lydon ansin as Maigh Eo agus Ros Comáin ag dul anonn is anall ach níl siad in ann éalú amach as a limistéar féin chor ar bith. Bhfuil siad bhfuil Ros Comáin in ann bheith cróga anseo agus spás a chruthú. David Higgins amach ag Henry. Anois, i bhfad níos fearr ag Ros Comáin. Leis éalú amach as an press sin. Carty, sonc sa droim faighte aige, ní deir an réiteoir. Isteach fada Curran. Curran faoi smacht aige, go deas déanta Curran, ach tá Joseph Cogle fós leis agus tugann sé an pas amach fada le John McGuinness. McGuinness feiceálach leis na buataisí oráiste. Agus Lee Taylor, i bhfad níos fearr ag Ros Comáin, thóg siad an brú, choinnigh siad an pheil, d'éalaigh siad. Ach fós níl Maigh Eo ag géilleadh mórán spáis dhób. Anois, seo fear atá spáis, Eoin Carty. Ag iarraidh casadh ar an gciotóg. Tabharfaidh sé faoi na postaí. Tá an ceann sin ag breathnú go hálainn. Sin 2 scór gleoite ag Ros Comáin. Ní dóigh liom go ndeachaigh sé taobh istigh den líne slat is 20 fós ach tá 2 scór faighte acu. Agus Eoin Carty, bhí sé sásta leis an gceann sin. Sin scór deas agus 2 chúilín faighte ag Ros Comáin, 4 chúilín faighte ag Maigh Eo. Ach an 2 cheann faighte ag Ros Comáin gleoite ar fad. Amach go lár na páirce Hynes, cic amach gnóite go sciobtha ag Carty. An t-am sin b'fhéidir go mbeadh sé níos fearr an liathróid a bhogadh seachas fanacht go marc ach éasca sin a rá thuas anseo. Sin é Ryan Hanley anois. Agus Conor Morris ag fanacht le cúnamh. Higgins. Agus amach fada le Jamie Betts. Tá duine, beirt, triúr, ceathrar, cúigear, seisear, seachtar ag Ros Comáin ach níl siad in ann an spás sin a chruthú. Anois, ceann isteach i dtreo an líne lántosach. Déanta go maith ag Kilcline, Ruairí Casadh. Fanacht le cúnamh, b'fhéidir go dtiocfaidh sé féin, b'fhéidir nach cúnamh ag teastáil uaidh. Fós ag imeacht Kilcline. John O'Donnell an liathróid a chur thar an trasnán. Tá mé ag ceapadh go bhfuil agus í sin déanta go maith aige. Bhí sé faoi bhrú ansin. Ní raibh sé sin éasca a chor ar bith. Agus rinne sé go maith agus tá fear Mhaigh Eo, sin é Shane Cunningham. Agus eisean gortaithe, cheapfainn. Ceapaim gur Shane Cunningham atá ann. Agus a ghlúin ag cur as dó, cheapfainn, ach scór ina dorn faighte ag Ros Comáin agus Ruairí Kilcline tagtha isteach san ionad sin in áit Niall Heneghan. Agus Ros Comáin, beidh siad sásta leis sin mar bhí 3 chúilín idir na foirne agus gan mórán cruthaithe ag Ros Comáin ach an bhearna sin laghdaithe go cúilín amháin. Agus muid tarraingt ar beagnach leath slí sa gcéad leath seo. Agus cinnte gortú glúine cheapfainn atá ar fhear óg Mhaigh Eo. Agus an réiteoir Ronan Hynes ag dul ag caint leis an maor cúil an bhfaca sé tada, ní dóigh go bhfaca ach go raibh an maor taobhlíne ag caint le lucht uisce Ros Comáin anseo agus b'fhéidir go dtógfadh an réiteoir cúpla soicind a dhul ag labhairt leo. Ach imreoir Mhaigh Eo, Shane Cunningham agus Rory Kilcline ag dul isteach ag caint leis. Cluiche ceannais Dé hAoine seo chugainn, Gaillimh ag fanacht agus Gaillimh ag gnóthachtáil chuile chluiche sa bhfeachtas seo. Iad féin agus Maigh Eo, ní raibh an méid sin ann. Cúilín amháin a bhí eatarthu. Agus sé an t-ionadaí Seánie O'Reilly a bhí ann, uimhir 19. Agus ní bhreathnaíonn sé an-chompordach ar a ghlúin. Thosaigh sé in áit Eoin McGrail, lánchúlaí. Agus tá ionadaí ag téamh suas anseo go Mhaigh Eo. Agus tá sé díreach de seic sé cheapfainn sásta lena ghlúin agus an réiteoir féin ag caint leis. Mar sin b'fhéidir go bhfeicfeadh muid ionadaí anseo go Mhaigh Eo go háirid san ionad tá sé ag imirt mar lánchúlaí ag iarraidh srian a chur ar thionchar Rory Kilcline. Ach. Ceapaim go bhfuil ionadaí ag teastáil anseo do Mhaigh Eo. Feicfidh muid linn. Níl aon ionadaí déanta fós acu. Beidh siad ag Conor Meaney as Cathair na Mart amach go lár na páirce. Aon cheann a fada atá Ros Comáin ag déanamh go maith. Briseadh gnóite acu. Coimhlint ghéar i lár na páirce é sin gnóite ag Maigh Eo. Anois tá seans ag Maigh Eo agus ionsaí sciobtha a bheith acu isteach i dtreo líne lántosach. Carey ag iarraidh sin a fháil. Sí faighte aige. Bhuel, an réiteoir ag rá gur tarraingíodh siar a gheansaí. Agus ní dóigh liom go bhfuil Nikita Berzins an-sásta leis sin. Ach an réiteoir ag rá gur tharraing tú siar é. Mar sin, cic saor agus seans ag Tom Lydon an dara cúilín a aimsiú ó shin. Sé ceann ó chic saor cúpla nóiméad ó shin agus an ceann seo beagáinín níos deacra. Ní mórán é. Ceann sin buailte aige agus an buailte thar an trasnán. Agus an dara cúilín faighte ag Lydon. Agus mé ag coinneáil súil ar uimhir 19 sin é Seánie O'Neill, breathnaíonn sé ceart go leor, tá sé fós ag coinneáil súil ar a ghlúin. Feicfidh muid linn. Amach go lár na páirce. Darna léi, ach an briseadh gnóite agus déanta go cróga ansin ag James Lavelle. Déanta go maith ag Lavelle, tá luas aisteach faoin bhfear seo. Lavelle fós ag imeacht. Teastaíonn cúnamh uaidh. Lynch, saor. Faighte ag Lynch. Agus an t-ádh dearg leis í a fháil ar ais agus tugann sé an pheil chomh fada le Jamie Clarke. Agus siod é Shane Cunningham. Fanacht le Mortimer an liathróid, tá sí faighte. Mortimer dar ndóigh a bhí mar chuid den fhoireann seo a bhí ag imirt anuraidh. Le Darren Neary. Bhí an-chluiche aige i gcoinne Shligeach agus d'éirigh leis áit a bhaint amach ar an bhfoireann. Ceann dainséarach é sin léite agus an-chosaint déanta an t-am sin ag uimhir 12 John McGuinness do Ros Comáin. D'fhág sé go raibh sé féin thiar sa líne lánchúil ach déanta go maith aige. Seo Eoin Morey, fear nach bhfaca muid mórán seilbhe uaidh fós. Ros Comáin fós tugtha cuid ama i mbun seilbhe. Seo fear atá lán le luas, seo é Hanley. Faighte ar ais aige má gheibheann sé, tá spás aige, déanta go hálainn agus é ag titim ansin. An pas curtha chomh fada le Colm Murray. Hanley an-fheiceálach go dtí seo. Anois tá David Higgins leis féin, gheibheann sé. Agus McGuinness agus go leor pasanna láimhe ag Ros Comáin. Chomhartha eile tá an spás sin dúnta. Ach cuirfidh sé isteach fada chomh fada le Kilcline. Ceann seo gnóite aige, fear mór. Gnóite go maith ag O'Reilly an t-am sin. Ach ní dóigh liom go bhfuil Seánie O'Reilly an-chompordach ina ghlúin ansin. Rinne sé go maith an ceann sin a bhualadh amach lena dhorn. Agus í faighte anseo ag Senan Guilfoyle. Jamie Clarke. Téann chun cinn, feiceann sé Lynch leis féin anseo, sin é Colm. Colm a fuair an chéad scór. Fanacht le duine eicínt spás a dhó féin ach níl aon spás ann ag tabhairt isteach fad lena comrádaí club. Tá Darren Neary. Agus Cunningham fanacht taobh amuigh den líne 45 go bhfeicfeadh sé an bhfuil marc ar fáil. Ach b'fhéidir go bhfuil spás le fáil anseo. Déanta go deas ag Maigh Eo. Spás a chruthú dhóibh féin ar an gcliathán. Agus b'fhéidir nach mbeadh an pas níos fearr ag Senan chun fáil go mbeadh sí aige. Ach seo do Fionán O'Reilly. Agus an ceann sin ar chlé. Agus b'fhéidir nach b'in an cinneadh is fearr a rinne fear óg Chaisleán an Bharraigh. Ach Ros Comáin ag dúnadh suas síos an spás níos fearr ar Mhaigh Eo. Agus níl aon tada idir na foirne seo go dtí seo. Cluiche cosanta go maith ar go leor bealaí, cé go bhfuil 8 scór feicthe againn. Cic amach deas ansin ag Cox, isteach fad le Hanley. Agus tugann sé sin deis dhóibh ionsaí, faighte ag Ruán Henry. McDonnell. Agus Hanley arís. Arís níl aon luas faoi na hionsaí seo ag Ros Comáin agus deacrachtaí acu. Fuair siad 2 scór gleoite ach deacair é sin a dhéanamh ar feadh an tréimhse ar fad. Bhfuil siad in ann luas a aimsiú? Seo do Henry agus McDonnell. McDonnell ceann mór millteach fada i dtreo Kilcline. Kilcline déanta go hálainn aige. Tá seans ar chúl anseo aige. Rinne sé go deas. Bhuail sé go híseal le cúl! Agus cúl aonarach den scoth ag Rory Kilcline. Agus tá sé sin críochnaithe go hálainn ar fad aige. Agus bhuel, sin modh imeartha nach bhfeicfidh muid an-mhinic níos mó. Ach d'oibrigh sé ansin do Ros Comáin. Agus ceapaim go bhfuil lánchúlaí Mhaigh Eo. Seánie O'Reilly go bhfuil sé gortú, gortaithe arís. Ach Kilcline an lámh a d'úsáid sé le smacht a chur ar an liathróid agus ansin a chur a chríochnú. Speisialta ar fad. Anois déanta go deas ag Lynch go Mhaigh Eo, bhfuil siad in ann freagráil? Agus bhuel níl mar tá an liathróid faighte ag Ryan Hanley. Agus chaith Seán McDonnell a mhullach amach, seisean a chuir an liathróid fada isteach. Agus bhuel bhain sé an cosantóir sa mbreis amach as an imirt ar fad. Agus sin go díreach a bhí ag teastáil ó Ros Comáin. Agus tá siad ag fás le muinín anseo. Seo é Conor Morris anois. Morris breathnú chun cinn, feiceann sé McDonnell arís. McDonnell ag cruthú spás dhó féin. Pirouette beag deas. Pasáil imirt deas anseo chomh fada le John McGuinness. John McGuinness slogtha, an réiteoir ag rá gur chaith sé agus faoi dhó. Réiteoir dian air sin. Ach an ceart aige. Agus seo Rio Mortimer anois, b'fhéidir gur rudaí a shocrú síos go Mhaigh Eo. Bhí siad compordach go maith go dtí gur tháinig an cúl sin. Bhfuil siad in ann scór a aimsiú. Senan Guilfoyle taobh eile den pháirc, isteach fad le Darren Neary. Agus anois siad Ros Comáin atá ag breathnú compordach. Neary isteach fad le Dara Byrne. Byrne déanta go maith. Agus, bhuel, mheall sé an feall sin seachas aon rud eile. Agus i bhfad níos fearr ó Dara Byrne an t-am sin. Agus tabharfaidh sé seans go Tom Lydon anois na foirne a chur ar comhscór arís. Agus an 3 cinn faighte ag Lydon buailte ar an nós céanna, mar sin ní cheapfá go mbeadh aon stró ar fear dath an slat Mhaigh Eo, cúpla slat goidte arís aige. Ach an ceann sin thar an trasnán, mar sin na foirne ar ais ar comhscór. Aaron Cox mar sin, gearr arís ag Hanley. Hanley déanta go deas aige, bhí sé faoi bhrú an t-am sin. An-tógtha leis an bhfear óg seo. Agus cé go bhfuil sé roghnaithe i ngeansaí uimhir 4 agus ag piocadh suas na ciceanna amach, tá sé lárnach i chuile rud maith atá déanta ag Ros Comáin. Siad fear atá lárnach sin Eoin Carty. Siar théann Ros Comáin. Ach tá uaireanta anois deacrachtaí ag éalú amach as an líne seo agus nuair atá tú ag tógáil seansanna taobh istigh de líne ceathracha 5 féin ag am eicínt, tiocfaidh botún. McDonald's ina go maith agus spás déanta aige dhó féin, cic saor gnóite aige. Agus sé Rian Mortimer a bhí théis brú suas an t-am sin air. Tá an ceann dainséarach agus mé ag caint faoi botún agus sin a tharla anois seo é Josh Carey. Josh cuimhniú a scór féin a thógáil. Tógfaidh sé a scór féin ach an bhfuil sí cruinn? Níl. Ach arís Maigh Eo ag cur brú. Agus beidh Josh díomách leis an gceann sin. Bhí sé chuile ceart spás a chruthú féin. Ach tháinig sé ar thaobh na láimhe clé. Ach tá Cox, Aaron Cox sa gcúl ag Ros Comáin. Chéad cúpla cic amach bhí sé faoi bhrú ach théis socrú síos go deas anois agus é ag fáil na ciceanna saor. I bhfad níos éasca sin é. Eoin Carty, rotha raon maith agus cic saor éasca go maith ag an réiteoir le bronnadh. Agus b'fhéidir bheadh tic beag go Rio Mortimer captaen Mhaigh Eo. Seo le Seán McDonald, thug sé faoi na postaí sa gcéad nóiméad. Agus bhí sí sách fada ach ní raibh sí sách cruinn. Agus tá an ghaoth sin a bhí mé ag caint faoi ag tús an chluiche, bhuel tá sé imithe ar fad. Mar sin, an bhfuil sé in ann Ros Comáin a chur ar ais chun cinn? Na foirne ar comhscór anseo. Agus fear Mhaigh Eo ag dul an-ghar dhó. Sin é Tiernan Egan. McDonald buailte aige, tá sí sin taisteal, á, tá sí sin gleoite ar fad. An-scór, an-chic saor ag Seán McDonald agus bhí sé cróga le thóigeáil théis an chéad cheann a chur amú. Agus stíl an-réidh, an-deas aige thar an trasnán agus cuireann sé Ros Comáin ar ais chun cinn mar a rinne sé sa gcéad nóiméad. Cic amach éasca faighte ag Maigh Eo agus faighte ag Jamie Clarke. Tá Neary, Neary isteach spás ag Carey. Josh siar. Ar ais ag an bhfear a bhfuair sé an liathróid ar ais uaidh. Guilfoyle. Fear leis féin, seo siad Colgan má gheibheann sé. Faighte ag Yusuf. Fear Bhreachmhaigh. Lydon ag tíocht timpeall ar an gcoirnéal dhó. O'Reilly anois le seilbh na liathróide agus an luas a bhí ag Maigh Eo ón gcic amach sin caillte acu. Bhfuil siad in ann scór a aimsiú as seo? Clarke ar ais fad le Byrne. Pas deas ag Byrne, comhimirt deas acu. Bhfuil siad in ann a dhul leis? Tá Byrne íseal, an-sábháil déanta ag Aaron Cox sa gcúl. Ach b'fhéidir go bhfuil scór anseo ag Maigh Eo. Bhfuil leis an lámh, tá sí sin thar an trasnán. Agus ceapaim gur Josh Carey faoi dheireadh a fuair an cúilín sin. Sé go deimhin. Ach an píosa deas comhimirt feicthe againn ó Mhaigh Eo agus Darragh Byrne. Bhuail sé íseal ceart go leor, b'fhéidir nach raibh a ndóthain teanna léi ach Aaron Cox ag déanamh sábháil maith agus Josh Carey b'fhéidir ag tógáil an cinneadh ceart scór a aimsiú do Mhaigh Eo agus na foirne a chur ar chomhscór. Taylor. Amach arís ag Ryan Hanley. Agus an ceann sin amú ar Taylor agus cic sleasa a bheas ann do Mhaigh Eo. Sin rud nach bhfaca muid mórán dhó go dtí seo sa gcluiche, ciceanna sleasa. Tá 7 scór feicthe ag Maigh Eo, 7 gcúilín agus chúig scór Ros Comáin agus na foirne ar chomhscór. Coghill, Youssef, amach chomh fada le Lynch, Lynch ag fanacht le cúnamh, gheobhaidh sé. Agus Lucht tacaíochta Ros Comáin ag iompú brú amach. Seo Darragh Byrne ach an iomarca coiscéim tógtha aige ar na fríde agus Darragh beidh sé díomách leis an gceann sin. Rinne sé a chuile rud ceart, bhí sé ag tíocht ina chuaifeach. Ach an iomarca coiscéimeanna. Agus tá dearg ansin le Ruán Henry, d'fhan sé leis an liathróid. Agus mar deir mé, Ros Comáin ag tógáil seansanna ach ag oibriú dhóibh go dtí seo. Seo Colm Murray. Tá spás amach roimhe. Fágann sé leis seilbh na peile. Ní thabharfaidh. Tabharfaidh sé amach fad leis an fear 40 slat sin Eoin Murray. Botún láimhseáilte, láimhseála déanta ag Murray. Ach tá Higgins, fear lár na páirce in aice leis agus Maigh Eo sásta suí siar. Liathróid a ghéilleadh agus é faighte ag Hanley. Amach i dtreo an taobh líne a théann Ros Comáin arís agus iad ag úsáid an taobh sin go maith. Seo do Jamie Betts. Déanta go maith aige. Betts ceann fada isteach i dtreo an líne lántosach. Le lámh amháin, Kilcline ní éirigh leis an ceann sin a choinneáil. Ach tá an modh sin ag oibriú. Ach glanta suas go deas ag Jamie Clarke. Coghill. Déanta go deas ag Maigh Eo spás a chruthú dhóibh féin. Anois bhfuil siad in ann críochnú le scór anseo. Sin ceann deas ach déanta go maith ag an lánchúlaí sin Nikita Berzins. Léigh sé sin go maith. Mar bhí an liathróid sin agus an ionsaí sin ag Maigh Eo i bhfad níos sciobthaí ná chonaic muid níos túisce. Eoin Carty, an ceann seo féin, sciobthaí ó Ros Comáin agus sin é Murray. Kilcline ag fanacht istigh an t-am ar fad. Agus b'fhéidir go spáinfeadh sé sin go dtosódh siad ag spáint spáis in áiteachaí eile. Agus tá an liathróid ar ais ag fear Gaeil Ros Comáin. Ceann sin dainséarach ag iarraidh Seán McDonnell a chur isteach sa spás ach réiteoir ag rá gur tháinig Mortimer isteach róláidir. Anois i dtreo McDonnell faoi na postaí arís. Níl sé i bhfad as an áit a bhfuil sé an ceann eile. Sé maith a rá gur beagnach 50 slat ann. Agus go imreoir óg faoi 17 bliana a bheith in ann an liathróid a chur thar an trasnán. Cuimhním siar, is cuimhin linn siar chomh fada le Donie Shine, fear a ghnóthaigh Craobh Mionúr dar ndóigh, Cúige Chonnacht le Ros Comáin. Agus bhuel, bhí seisean in ann an liathróid a bhualadh fada. Agus tá Seán McDonnell in ann a dhéanamh an t-am seo. Ceann sin buailte aige. Tá mé ag ceapadh go bhfuil sí ar chlé. B'fhéidir ní oibreoidh sí. Sí faighte ag i lár chúl. Sí faighte ag Ros Comáin. Níl. Níor éirigh le Murray a bhróig a chur leis an gceann sin théis do Kilcline a choinneáil istigh. Agus an t-ádh dearg le Maigh Eo. Nuair a thagann an liathróid isteach sin ard, tá siad i gcontúirt. Ach níor éirigh le Ros Comáin scór a aimsiú. Seo é Colm Lynch. Fanacht le Clarke. Lynch faighte ar ais aige. Déanta go maith ag Lynch le spás a chruthú. Mortimer cuimhniú air, tugann sé an liathróid chomh fada le Lynch arís, ach an ceann sin ar chlé. Agus fanann an scór mar atá. Na foirne ar chomhscór agus muid ag tarraingt le leath ama. Agus dhéanfá faoi go b'fhéidir Ros Comáin a bheith sásta sa gcéad leath. Dhá nóiméad mar sin go am chúitimh gortaithe. Cé go raibh bua éasca go maith ag Maigh Eo nuair a chas na foirne seo ar a chéile cúpla seachtain ó shin. Bhfuil Ros Comáin in ann an scór a aimsiú roimh leath ama? McDonnell. Liathróid aige agus tugann sé an pheil chomh fada le John McGuinness. McGuinness le spás, deas liathróid ag Taylor. Bhreá leo scór anois a fháil iad a chur chun cinn roimh leath ama. Murray fanacht léi ach tá sé slogtha suas ag beirt. Tugann sé an pheil chomh fada le McGuinness arís. Agus McGuinness sásta an liathróid a thabhairt le David Higgins. Hanley ag stiúradh na peile an t-am ar fad do Ros Comáin. Anois ceann mór dainséarach ach an ceann sin beidh sí thar an trasnán. Sin scór gleoite ar fad. Ní dóigh liom go b'in é go díreach a bhí i gceist acu ach tá sí imithe thar an trasnán agus tá Ros Comáin ar ais chun cinn. Agus cheapfainn go raibh an ceann seo ag dul i dtreo Ruairí Kilcline ach thar an trasnán. Mar sin Ros Comáin ar ais chun cinn agus muid ag tarraingt ar leath ama. Agus chaithfeá a bheith an-tógtha leis na ciceanna atá scóráilte acu ó bhfad amach. Chonaic muid i gcluiche ceannais na hÉireann faoi 20 ag an deireadh seachtaine agus Cill Dara ag fáil scórannaí. Bhuel Ros Comáin ag déanamh amhlaidh anseo tráthnóna. Anois seans amháin eile b'fhéidir ag Maigh Eo. Tá deifir le brath anseo orthu. O'Reilly. Neary agus ar ais fad le Byrne. Agus í faighte ag Rio Mortimer. Mórán seans ag Mortimer chun iad a bheith a dhul chun cinn go dtí seo sa gcluiche. Kilfoyle ach balla cosanta Ros Comáin sásta. An liathróid a fhágáil ag Maigh Eo anseo mar tuigeann siad go bhfuil an t-am beagnach thuas. Agus tá an t-am beagnach thuas an réiteoir ag breathnú Ronan Hynes. Bhfuil seans ag Maigh Eo? B'fhearr dhóibh anois tabhairt faoi na postaí ar a laghad. Sin é Mortimer. Liathróid tugtha uaidh aige agus b'fhéidir go mbeadh seans amháin eile ag Ros Comáin. Betts ag breathnú chun cinn. Ger Kilcline a aimsiú. Isteach chomh fada, tabharfaidh sé ag Ruairí é. Anois Kilcline, gan mórán rogha aige ach dhul i dtreo an tseastáin an t-am sin. Agus fós ag imeacht tá Kilcline, an feall déanta aige. Ní dóigh liom go bhfuil a deir an réiteoir, tá feall go deimhin déanta ar an liathróid aige. Ceapaim go bhfuil an cinneadh ceart ag an réiteoir ansin. Ní maith le lucht leanta Ros Comáin ach ceapaim gur chaith sé an liathróid isteach ina lámh féin. Anois, am fós ag Maigh Eo, b'fhéidir le scór amháin eile a aimsiú. Cúilín amháin idir na foirne. Colm Lynch. Agus ní bheidh seans eile ag Maigh Eo. Mar sin, siad Ros Comáin a thiocfas isteach sna seomraí feistis agus ní aon dabht faoi go mbeidh siad sásta leo féin. Bhí 12 chúilín idir na foirne cúpla seachtain ó shin, Maigh Eo buacach an tseachtain sin, an t-am sin, ach siad Ros Comáin atá chun cinn, an cúl sin agus cúl iontach faighte ag Rory Kilcline, lántosach Ros Comáin, fear Naomh Dominic agus fágann sé sin go bhfuil Ros Comáin chun cinn. Bí ar ais linn don dara leath faoi cheann 10 nóiméad mar sin ach faoi láthair Ros Comáin ar 1-5, iadsan ar 8 gcúilín mar sin agus Maigh Eo ar 0-7. An dá chúlaí gortaithe do Mhaigh Eo agus is cailliúint mhór é sin, fear a bhí ag imirt go maith sa bhfeachtas go dtí seo agus imreoirí óga chomh maith fós ar an bpáirc agus feicim Joseph Coghill ag treorú ceann de na himreoirí óga den pháirc mar sin. Fáil faoi réir Ros Comáin, srón chun cinn acu, 1-5 le 0-7. Áit le baint amach acu sa gcluiche ceannais Dé hAoine seo chugainn. Bhí chéad seans ag Ros Comáin sa gcéad leath, ná an chéad seans a oibriú sa dara leath agus Mar a bhí sa gcéad chúpla soicind, Ruairí Kilcline i lár na páirce agus an gnóite arís aige, an réiteoir ag rá go raibh sonc sa droim ansin agus Kilcline gortaithe, fuair sé buille cinnte nuair a thuirling sé. Ach do fear nach raibh b'fhéidir ag tosú sna cluichí ar dtús, nuair a bhí Niall Heneghan ag tosú ag imirt go maith. Ach anois tá Maigh Eo beagáinín faoi bhrú anseo. Seo Colm Lynch, go leor seilbh peile feicthe go dtí seo aige. I bhfad níos fearr ag Cunningham. Luas anseo ag Cunningham ach preabann an liathróid amach ina lámha. Agus Josh Carey. Coinníonn seisean greim uirthi agus coinníonn Maigh Eo greim uirthi. Botún arís déanta ag Maigh Eo agus deacracht acu an balla cosanta seo. Flic beag deas ansin ag Jamie Clarke. Istigh le tacar. Dar ndóigh an Jamie Clarke eile a bhíodh ag imirt le Ard Mhacha, chuaigh seisean ag imirt sacar agus díshealbhú déanta ar Darragh Byrne ansin agus Ros Comáin, nach iontach go ndeachaigh sé isteach ag James Duignan ag leath ama, an bainisteoir lán le muinín agus déanta go deas ansin í sin a choinneáil istigh, déanta go hálainn go deimhin ag Lee Taylor. Taylor isteach fad le McDonnell. Lámh tarraingthe siar ag Seán ach Déanann sé go maith an liathróid a chur siar fad le Higgins. Anois tá Higgins faoi bhrú ach an réiteoir ag an iomarca brú agus sonc beag sa droim. Agus Erin Guilfoyle an t-am sin. Fear Gaoth an Aithair. Agus tugann sé sin seilbh na liathróide chomh fada le Seán McDonnell. An uillinn róghéar an t-am sin a tabharfaí na postaí cheapfainn. Ach déanta go maith aige le liathróid chomh fada le John McGuinness. Agus Ros Comáin ina srón chun cinn acu. Carty fuair dhá chúilín sa gcéad leath. Ach an ghaoth sin ardaithe de bheagán ansin mar sin tá sé le Maigh Eo sa dara leath seo. Ach tá an bhearna de chúilín fós ag Ros Comáin. Seo le Conor Morris, Cumann Naomh Aodán, trasna anseo fad le Jamie Betts. Comhchaptaen na foirne, ba bhreá leis féin agus Ryan Hanley dul fada cluiche ceannais Chúige Chonnacht. Déanta go maith ag Betts an t-am sin, ag Colin Murray. Taylor, má fheiceann sé Betts, feiceann sé Betts. Agus níl Betts in ann marc a ghnóthachtáil ansin. Níl aon deifir ar Ros Comáin, compordach ar an liathróid. Morris ag McGuinness. Déanta go deas acu spás a chruthú dóibh féin anseo. Seo é John Curran. B'fhéidir an cinneadh mícheart déanta aige go maith an dara huair, amach fad le Carty. Bhí seans ag Ros Comáin ar scór a aimsiú ansin, an-chosaint déanta agus déanta go maith, cuireann sé stop le Eoin Murray ansin. Agus bhí seans ag Ros Comáin ansin agus cheapfainn go John Curran dá gcasfadh sé taobh na clé seachas ar dheis, bhí seans aige b'fhéidir ach réiteoir ag rá gur cic saor isteach atá ann. An comhartha a rinne sé ar dtús ná cic saor amach, ach cic saor isteach atá ann, mar sin seans ag Seán McDonnell tríú cúilín a aimsiú dhó féin. Sin an ceann is éasca a fuair sé go dtí seo. É sin seolta agus an bhearna méadaithe ag Ros Comáin agus 2 chúilín faighte acu. Ceann ag deireadh an chéad leath agus ceann ag tús an dara leath. Agus réiteoir ag rá le Conor Meany an liathróid sa bhreis atá ar an líne cúil a ghlanadh. Meany fada amach i dtreo lár na páirce, éiríonn fir mhóra agus é sin gnóite go maith ansin ag Shane Cunningham. Cunningham fada. Ní fhaca muid é sin an-mhinic ó Mhaigh Eo sa gcéad leath. Faighte ag Darragh Byrne. Feiceálach sa gcéad leath. Déanta go maith aige. Seo iarracht maith anois ag Maigh Eo. Scór ag teastáil ó Mhaigh Eo. Bhfuil scór faighte acu? Níl. Agus mí-ádh an t-am sin le Darren Neary. Ach i bhfad níos fearr ó Mhaigh Eo. Luas leis an ionsaí sin. Agus feicfidh muid ionadaí. Agus seo an fear a bhí gortaithe i rith na seachtaine, Eoin McGreal. In áit Seánie O'Reilly agus O'Reilly é féin gortaithe sa gcéad leath, mar sin Eoin McGreal teannán na hioscaide ag cur as dhó. Agus ní mór an traenáil a rinne sé an tseachtain seo, tiocfaidh sé díreach isteach ar Ruairí Kilcline. Agus de réir dealraimh rinne sé job maith sa gcluiche chéad sa gcéad bhabhta. Agus uimhir 23, Gavin Forey ag teacht isteach in áit Senan Guilfoyle, mar sin ionadaí ag teacht isteach go Mhaigh Eo agus caithfidh siad, dar ndóigh na caillteoirí, Bhuel, má chailleann siad é seo, tá siad amuigh as. Má éiríonn leo an cluiche ceannais a ghnóthachtáil, beidh seans eile acu sna babhtaí ceathrú ceannais ach do na caillteoirí, an cúigiú cluiche agus beidh siad buailte Sligeach agus Liatroim ag imirt i gcluiche ceannais na scíthe agus Gaillimh ag fanacht sa gcluiche ceannais. Neart cluichí faighte ag na foirne seo ar fad ach seo fear atá ag imirt ar fheabhas anocht go Ros Comáin sin é Seán McDonnell. Jimmy Betts, déanta go maith, spás oscailte amach roimhe, Betts ag tabhairt faoi na postaí, Betts cruinn, Betts go hard, tá 3 chúilín idir na foirne, an-scór ansin ag Jamie Betts, chruthaigh sé dhó féin é agus rud amháin an spás a chruthú agus rud eile an scór a aimsiú. Agus sin 3 scór faighte ag Ros Comáin as cos i dtaca. Anois an bhfuil freagra ag Maigh Eo? Fionán O'Reilly, isteach fad le Darren Neary. Eoin McGreal a dhul ar chos in airde ansin, amach roimhe. Ní dóigh go bhfuil mórán míchead leis an teannán ioscaide nó an hamstring go dtí seo. Luas ag an t-am sin. Tiernan Egan. Maigh Eo fós ag imirt leis an bpeil taobh amuigh den limistéar atá dainséarach, gan mórán seans ag dul taobh istigh den stua sin seachas an iarracht a bhí ag Darragh Beirne sa gcéad leath. Agus, bhuel, feiceann tú an lántosach sin, Josh Carey ag tíocht amach, fear Chill tSéadhna. Anois seo ceann maith le ciumhais na bróige. An bhfuil sí cruinn? Níl sí cruinn agus ní éirigh le Tom Lydon an ceann sin a choinneáil istigh. Agus b'fhéidir gurb in frustrachas a leads Mhaigh Eo. Tom Lydon théis 2 chúilín a aimsiú ach roimhe sin, píosa maith ó fuair Maigh Eo scór. Fuair siad 3 cinn sa gcéad 3 nóiméad. An 3 nóiméad go leith agus théis sin tá an rabhta scórála stoptha. Siod fear atá scóráil sin Seán McDonnell ach bhí 'fhios aige an soicind a bhuail sé an ceann sin gur shleamhnaigh sí óna bhróig agus an bhróig go leith liathróid ag John Curran an t-am sin cheapfainn a bhí ann agus caithfidh maor foirne Mhaigh Eo Na céimeanna a dhreapadh anseo i bPáirc Mhic Éil Hastings agus an liathróid ann mar tá brú anois ar Mhaigh Eo, 1 7 le 0 7. Agus an cúl sin a fuair Ruairí Kilcline an difríocht idir na foirne go dtí seo. Fear lár páirce Mhaigh Eo, sin é Shane Cunningham. Gavin Forey leis féin, gheobhaidh sé an pheil anois. Beidh seisean ag iarraidh anois tionchar a bheith aige ar an gcluiche. An dá ionadaí ag teacht le chéile, Eoin McGrail. Luas ag McGrail, fós ag imeacht do McGrail. McGrail déanamh go maith, sé cróga. Bhfuil spás aige? Níl, a deir an réiteoir, mar tá an iomarca coiscéimí tógtha aige. Ach cá raibh an tacaíocht ansin ag Eoin McGrail? Rinne sé chuile rud ceart. Ach níor tháinig an tacaíocht sách sciobtha dhó. Agus siad Ros Comáin anois atá ag dul ar chos in airde. Seo Jamie Betts, bhí sé cúilín gleoite níos túisce. Betts fós ag imeacht. Breathnaíonn sé an taobh seo, feiceann sé Lee Taylor. Taylor, bhfuil sé in ann greim a choinneáil air? Tá! Déanta go maith ag Taylor, b'fhéidir go bhfuil seans anseo ag Kilcline arís. Bhfuil sé in ann scór a aimsiú dhó féin? Siar a théann sé agus cosaint mhaith déanta ag Maigh Eo ansin. Tagann sí amach fad le John Curran ach ní chasfaidh sí sin go Curran. Ach an-chosaint déanta ansin ag Maigh Eo mar nuair a d'éalaigh Lee Taylor isteach, sleaschéim beag deas agus tá an cluiche seo anois ag oscailt suas sa dara leath seo. Meaney amach go lár na páirce. Déanta go maith ag an t-ionadaí arís. Sin é Forey. Anois ceann fada. Déanta go maith ag Lydon. Lydon ag casadh. An cic saor gnóite ag Lydon tá. Agus Tom Lydon déanta go maith. I bhfad níos fearr ag Maigh Eo. Cic amach ón gcúl báire. Liathróid gnóite san aer agus isteach sa spás agus ba cheart go spáinfeadh sé seo agus go gciallódh sé seo cúilín go Mhaigh Eo anseo agus fear an dara slat Tom Lydon, fear a bhí mar ionadaí na bliana seo caite, an ceann seo buailte aige thar an trasnán agus ceapaim gur thit b'fhéidir fear Ros Comáin air agus pian air ach beidh sé ceart go leor agus an bheirt acu anois in adharca a chéile. Agus an réiteoir ag rá leo, socraigh síos a leaids, neart ama fágtha sa gcluiche seo. Agus ionadaí eile ag teacht isteach Maigh Eo, uimhir 7 ag fágáil na páirce, sin é Fionán O'Reilly. Agus sé Seán Walsh as Cill Ala a thiocfas isteach. Go leor de na himreoirí seo ag Maigh Eo, bhí siad ag imirt in aghaidh Sligeach, na himreoirí atá ar an mbinse, agus Seán Walsh sin ceann acu. Agus beidh siad ag iarraidh, b'fhéidir, seansanna a chruthú do Mhaigh Eo. Amach go lár na páirce. Réiteoir ag rá gur tarraingíodh siar fear Ros Comáin. Agus Río Mortimer níl sé sásta leis sin agus thuigfinn dhó ach anois botún déanta ag Colm Lynch anseo agus réiteoir caithfidh sé a thabhairt chun cinn, cheapfainn. Agus tá sé ag dul ag caint leis an maor taobhlíne. Agus cheapfainn go bhfuil an ceart ceart ag an maor taobhlíne. Mar gur cic saor go Mhaigh Eo a bhí ann ar dtús. Agus rudaí beaga mar sin, a oibreoidh siad amach. Seo é Rio Mortimer. Agus anois an réiteoir ag cur stop leis an gcéad iarracht. Agus ag dul ag caint le, cheapfainn gur bainisteoir Ros Comáin sin é, James Duignan. Agus cárta buí spáinte dhó. Tá féarns don réiteoir agus maor taobhlíne. An cinneadh ceart faighte acu. Cic saor go Mhaigh Eo agus Rio Mortimer. Dar ndóigh as ceann de na clainne is rathúla i gcúrsaí peile anseo i Maigh Eo agus neart taithí idirchontae sa gclann sin. Agus fear a bhí ar phainéal agus a bhí ag imirt anuraidh i gcluiche ceannais Chúige Chonnacht ag iarraidh dul ar ais ann i mbliana mar chaiptín na foirne. Seo é James Lavelle. Fear Bhéal an Mhuirthead, bhfuil sí sin théis an post a bhualadh mí-ádh ceart air. Ach Maigh Eo ag athrú modh sa dara leath seo agus ar a laghad tabhairt faoi na postaí níos minicí agus b'fhéidir go mbeadh an t-ádh leo fós. Seo é Aaron Cox. Is minic leis a dhul fada sa gcluiche seo. Fada agus ard amach i dtreo na leaids a bhí ag Iomar níos túisce ach an briseadh sin gnóite ag Maigh Eo agus í faighte ag Shane Cunningham. Shane, liathróid dainséarach, sin liathróid álainn a preabadh sí, preabadh sí go Byrne, Byrne isteach sa gcúl! Iontach ar fad ag Darragh Byrne ach an liathróid isteach ag Shane Cunningham agus bhí mé ag rá go b'fhéidir go mbeadh Maigh Eo sciorta ag an ádh dá leanfadh siad ar aghaidh agus é sin déanta acu agus mar a dhéanfadh a dhaid roimhe, Darragh Byrne. Mac le Kevin ag fáil an scór agus sin scór cinniúnach sa gcluiche seo. Tá Maigh Eo ar ais chun cinn don chéad uair ó fuair Rory Kilcoyne an cúl sin agus cárta buí spáinte do Shane Cunningham. Ach déanta go deas agus Darragh Byrne, chas sé ar a sháil go hálainn, d'fhág sé an cosantóir taobh thiar dhó agus ansin le lámh amháin isteach sa gcúl, mar sin cúilín amháin idir na foirne. Fada a théann Ros Comáin is cic amach ach gnóite ag Cunningham arís agus é briste ag Eoin McGreal, difríocht ollmhór déanta ag McGreal ó tháinig sé isteach, lánchúlaí Mhaigh Eo. Ach sin léite ansin ag Conor Morris. Morris, fanann sé soicind. Agus ní an cic pas is cliste a bhí aige go dtí seo, ná is cruinne. Ach tá faighte aige agus Conor Murray. Cheapfainn anois go Ros Comáin go mb'fhearr b'fhéidir rudaí a shocrú síos ar feadh soicind. Bhí siad ag imirt go maith, bhí siad compordach, 3 chúilín chun cinn, ansin 2 chúilín chun cinn agus ansin an cúl. Ach níl idir na foirne ach cic amháin go dtí seo. Ryan Hanley. Fear nach bhfuil chomh feiceálach sa dara leath seo fós. Bhí an-chéad leath aige. Agus isteach fad le John McGuinness. Casann McGuinness go deas. Tugann sé an pas fad le Hanley. Carty. Curran. Bhfuil Curran in ann na foirne a chur os scór arís. Posta buailte aige. Agus an t-ádh dearg agus an mí-ádh le Ros Comáin. An t-ádh le Maigh Eo. Agus bhuel, nach raibh mórán idir na foirne, teastaíonn na rudaí sin dhul i do threo. Seo é Joseph Coghill go Mhaigh Eo, cloigeann thuas aige, breathnú chun cinn. Buail sé an ceann seo fada anois. So Lydon, Lydon ag éirí, ach é sin gnóite go maith ag fear lár páirce sin David Higgins. Higgins imithe siar ansin mar chosantóir sa mbreis. Hanley, faighte ar ais ag Higgins, greamú láidir, féaráilte. Ag an bheirt acu agus Darragh Byrne, éiríonn sé agus Darragh Byrne, cúl sin tuillte aige, bhí sé ag obair go crua sa gcéad leath. Agus David Higgins, ba bhreá anois Ros Comáin scór eile a aimsiú agus iad féin a shocrú arís théis an buille sin go chúl go Mhaigh Eo. Morris. Trasna a théann sé. Agus cic saor gnóite. Agus an fear arís ná Seán McDonnell. Agus tabharfaidh seisean faoi na postaí más féidir leis. Cuma cárta anseo feicthe. Sin é Seán Walsh tháinig isteach mar ionadaí. Mar sin McDonnell. Ceann seo faoi bhrú anois. Taobh na láimhe deise ní an taobh is ansa leis mar dheasóg. Agus mar bhfad anois tá Maigh Eo cúilín chun cinn. Mar sin cuirfidh sé sin brú air. Ach léirigh go dtí seo go bhfuil sé in ann na ciceanna saor seo a chur thar an trasnán. McDonnell, sí casadh, bhfuil sí casadh ar chlé agus an réiteoir ag rá cic saor cheapfainn atá ann. Maigh Eo mar sin, ag iarraidh ionsaí eile, ag imirt i bhfad níos fearr sa dara leath. Seo le Sean Walsh fuair cárta buí cúpla soicind ó shin. Mortimer. Darren Neary é féin agus Lynch ag obair go crua. Déanta go deas aige, isteach fada leis an fear a fuair an cúl. Darragh Byrne, cuimhniú ar tabhairt faoi na postaí. Tugann sé pas ag Carey, tabharfaidh Carey faoi na postaí. Agus buaileann sé an ceann sin thar an trasnán ag Josh Carey é féin agus Darragh Byrne. An bheirt acu le chéile agus an bheirt acu a fuair an dá scór is deireanaí do Mhaigh Eo. Agus tá Maigh Eo dhá chúilín chun cinn arís. Agus lántosach Chill tSéadhna, Josh Carey, cúilín deas. Gearr a théann siad. Ryan Hanley, dainséar mar ní féidir leis dul ar ais go gcúl báire don aghaidh. Agus botún déanta agus sin an obair atá leaids Mhaigh Eo ag déanamh. Lynch ag fanacht le cúnamh. Farry. Agus an seilbh caillte aige agus ba cheart go mbeadh Maigh Eo théis níos fearr a dhéanamh dhó sin. Obair chrua déanta acu an turnover a thabhairt. Eoin Carty. Carty faoi bhrú ar na geansaithe dearg agus glas ach é sin léite. Anois bhfuil seans, tá seans ar chúl anseo ag Josh Carey. Carey! Báite Carey! Lántosach Mhaigh Eo agus an brú atá tosaithe Mhaigh Eo curtha ar an bpeil. É sin tuillte, 1-1 faighte ag Josh Carey taobh istigh de nóiméad. Agus b'fhéidir go b'in an cúl a chuirfeadh Maigh Eo isteach i gcluiche ceannais Chúige Chonnacht. Anois, bhfuil freagra ag Ros Comáin? Léite go maith ansin ag Darren Neary arís, ach an réiteoir an t-am sin. An iomarca go díocas, ach an réiteoir chun an pheil a chaitheamh isteach. Jamie Betts tháinig isteach an t-am sin. Théis gur ghnóthaigh sé an cic saor. Agus cárta buí. Agus bhuel, fuair Maigh Eo dhá chúl sa gcéad bhabhta. 2-17 le 0-11 a bhí ann. Agus tá siad théis an dara cúl a aimsiú sa dara leath anseo. Déanta go maith ag David Higgins an t-am sin. Neart am fós ag Ros Comáin. Caithfidh siad tosú scóráil anois. Sin an chéad dhá scór den dara leath. Morris déanta go maith. Breathnaíonn sé chun cinn is feiceann sibh Rio Mortimer seasamh ansin sa mbearna do Mhaigh Eo. Agus sa gcoirnéal tá Ruairí Kilcline ach gan mórán aicsin feicthe aige sa dara leath. Seo Lee Taylor. Taylor dul trasna. Ceann sin an-fheiceálach. Mortimer ag teacht isteach róláidir deir an réiteoir ar an gcéile comhraic in uimhir a sé sin Eoin Carthy. Agus cic saor agus cic saor atá ag teastáil ó Mhaigh Eo ó Ros Comáin. Agus neart am ag Ros Comáin an bhearna sin a laghdú arís. Agus Seán McDonnell ag iarraidh a ceathrú cúilín a aimsiú. Dara ceann aige sa dara leath agus é sin déanta aige mar sin scór a bhí ag teastáil ó Ros Comáin. Agus céile ach an naoscaire Seán McDonnell. Amach go lár na páirce, déanta go maith. Eoin McGreal ag imirt go maith tháinig sé isteach. James Lavelle. Agus tá an luas seo ag Cunningham. Cunningham ar imeall an stua. Dainséar isteach fad le Byrne. Byrne ag casadh. Byrne lena dhorn. Ní dóigh go bhfuil sí sin cruinn. Níl. Agus imíonn sí amach ar thaobh láimhe deise. Darragh Byrne an-fheiceálach agus Shane Cunningham ag imirt go maith chomh maith. Agus. Ag éirí le Maigh Eo an liathróid a chur isteach i bhfad níos sciobthaí sa dara leath seo ná bhí siad agus feicfidh muid athrú anois ar fhoireann Ros Comáin. Agus Rory Coyle isteach. Agus Rory Kilcline tugtha amach, fear a fuair an cúl sa gcéad leath. Agus, bhuel, b'fhéidir gur gortú cur as dó mar ní raibh sé ach feiceálach sa dara leath. Agus bhí siad á n-imirt i gcoirnéal seachas mar lántosach, mar sin tiocfaidh Rory Coyle isteach as Cumann Naomh Aodán agus eisean imithe isteach mar lántosach. Níl ach cheithre chúilín idir na foirne. Betts ag déanamh go maith go lár na páirce, Mark Ó Ruatáin. Spás aige, feiceann sé Ryan Hanley anois. Hanley, tá luas aige. Tá an liathróid aige. Tá sleaschéim aige. Ach níl mórán cúnamh aige, ní sheasann sé uaidh go dtí seo. Tabharfaidh sé faoi na postaí, bhfuil an ceann sin sách fada, tá sí thar an trasnán. Bhuel, sin crógacht ag Ryan Hanley. Agus an bhearna laghdaithe ag Ros Comáin anois go cúl, dhá chúilín faighte acu a fuair Maigh Eo an darna cúl. Agus Hanley, ní raibh mórán cúnamh tíocht aige ach níor theastaigh sé uaidh. Meaney, tiocfaidh sé fada. Briseadh gnóite agus é gnóite an t-am sin ag Sean Walsh arís. Maigh Eo ag gnóthachtáil na briseachaí. Isteach fada Tom Lydon, 40 slat. Lydon. Ruán Henry ag iarraidh brú a chur air agus déanta aige agus déanta go maith ag Henry. Agus deireann sé féach fad le John McGuinness. Caithfidh Ros Comáin coinneáil leis an brú seo, coinneáil leis an seilbh a choinneáil sciobthaí. Ach an dara leath i bhfad níos fearr an dara leath. Seo le Lee Taylor. Taylor tá luas aige. McDonnell. Is breá leis an deasóg. Is breá leis an gceann sin mar tá sí imithe thar an trasnán. Gleoite ar fad. An chéad scór ón imirt faighte aige sa dara leath. Agus Seán McDonnell, bhí a fhios agat nuair a chas sé ar an deasóg go dtabharfadh sé faoi na postaí. Agus Thomas Tuffy ag teacht isteach in áit Darren Neary. Mar sin ó chúig chúilín go dhá chúilín. Agus shamhlódh na fir Maigh Eo an dara cúl sin. Go raibh siad ag brath go raibh siad compordach ach Ros Comáin théis an na scóranna sin a laghdú agus os cionn 10 nóiméad, 10 nóiméad ar a laghad fágtha le imirt ansin i gCaisleán an Bharraigh. Anois bhfuil Maigh Eo in ann scór a aimsiú? Colm Lynch, obair na gcapall déanta aige ar an gcliathán. Le Mortimer na ciumhais na bróige trasna chomh fada le Jamie Clarke. Leanann Clarke chun cinn, feiceann sé geansaí dearg agus glas. Ag sin ar Tuffy. Walsh an dá ionadaí ag tíocht isteach. Mortimer. Mortimer le ciumhais na bróige. Níl sí cruinn ach b'fhéidir go n-oibreodh sí amach ó tiocfaidh cúl báire Cox amach. Déanta go maith aige ach an liathróid caillte aige. An bhfuil? Tá. Bhfuil cúl ann? Á, sábháil iontach! Sábháil iontach agus, bhuel, lucht leanta Mhaigh Eo ag cuartú b'fhéidir cic éirice ach ní dóigh liom go mbeadh sé ann mar nach raibh an liathróid i lámha fear Mhaigh Eo. Agus sin an fáth nach cic éirice a bhí ann. Agus cheapfainn gur Colin Murray a tháinig trasna ansin. Aaron Cox, rinne sé chuile rud ceart, dhúisigh an liathróid san aer. Ansin thit an liathróid amach as a lámha agus an t-ádh dearg le Ros Comáin nár géilleadh an tríú cúl agus cheapfainn dá mbeadh sí sin géillte go b'in sin. McGuinness, spás an taobh seo, déanta go hálainn aige. Sin liathróid álainn ar fad amach i dtreo Lee Taylor, Taylor leis féin. Henry ar ais ag Taylor. Ruán ag imirt go maith. Ceann sin scaoilte agus í faighte ar ais ag Tom Lydon. Agus tuirse ag brath ar na foirne anois. Darragh Beirne, liathróid álainn isteach ag Farry. Farry, tá luas faoi, tá sé úr, bhfuil scór aige? Tá, cúilín aige. Cinnte bhí seans ar chúl. Ach tá Gavin Farry as na Mistéalaigh anseo théis an scór a aimsiú agus an bhearna méadaithe arís acu. Agus arís an tábhacht a bhain le Darragh Beirne a chur ar an liathróid. Agus obair le déanamh ag Ros Comáin arís. Ruán Henry ag Taylor. Arís, Ros Comáin. Coinneáil seilbh na peile ach dainséar ag baint leis, go háirid agus iad ag fáil tuirseach. Déanta go maith acu. Henry amach fad le Murray. Murray slogtha. An réiteoir gur James Lavelle théis an iomarca brú a chur air. Agus é faighte ag Ryan Hanley. Hanley go deas ag Murray. 2, 4. Faighte ar ais ag 2. Sin é Murray. Agus seo an naoscaire McDonnell. McGuinness taobh istigh dhó. Tá seans anseo ag McGuinness. John fós ag imeacht. Tá fear taobh leis. Sin é Carty. Carty! Íseal Carty isteach sa gcúl! Fear Ghaeil Ros Comáin, Eoin Carty agus cúl ag Ros Comáin. Tá na foirne ar ais ar comhscór agus chaithfeá moladh a thabhairt go John McGuinness mar d'fhéadfadh sé a chúilín féin a thógáil. Thug sé an pas agus fuair Carty cúilín sa gcéad leath. Tá cúl faighte aige sa dara leath agus tá na foirne ar ais ar comhscór. Anois amach go lár na páirce, preabfaidh sí, gnóthaithe ag Byrne. Byrne, casann sé, buaileann sé liathróid álainn isteach fad le Lydon. Lydon ag casadh, Lydon, ah sin scór iontach, freagra iontach ag Maigh Eo, ag Tom Lydon. An-pheil feicthe againn le cúpla nóiméad anseo ón dá fhoireann óg seo. Agus nach iontach a fheiceáil, cic amach a ghnóthachtáil, liathróid isteach sa spás, casadh thar an trasnán agus Maigh Eo ar ais chun cinn. Agus, bhuel, ní chuirfeadh sé iontas orainn dá mbeadh am breise anseo againn. Agus Liam Naughton, fear eile as Gaeil Ros Comáin isteach in áit Eoin Murray. An bhfuil freagra eile ag Ros Comáin? Théis tíocht ar ais iontach acu, bhí siad chúig chúilín chun deireadh nuair a fuair Josh Carey an cúl sin go Mhaigh Eo, bhí Maigh Eo théis 2, 1 aimsiú agus uimhir 21 Ryan Gibbons as Caisleán an Bharraigh isteach in áit fear Chill tSéadhna Josh Carey a fuair an dara cúl sin. Agus barróg á fháil aige ón mbainisteoir Sean Deane, an-chluiche déanta ag imrithe aige. Agus chaithfeá a rá, dara leath iontach peile anseo. Cé thiocfas chun cinn agus áit a bhaint amach i gcluiche ceannais Chúige Chonnacht Dé hAoine seo chugainn? Rio Mortimer, captaen na foirne, siar ag Jamie Clarke. Tá a srón chun cinn ag Maigh Eo le cúilín amháin. Agus tá muid ag tarraingt le na nóiméadachaí deireanacha anseo i bPáirc Mhic Éil Hastings. Seo Joseph Coghill. Agus tá ionadaithe Mhaigh Eo, seo ceann acu théis difríocht a thabhairt do Gavin Forry. Agus chaithfeá Eoin McGrail a mholadh chomh maith isteach ag leath ama, seo le Colm Lynch. Walsh. Agus Mortimer ag an ceann sin aimsithe ach léite ag fear Ros Comáin. Sin é Eoin Carty an-chluiche imrithe aige. Triúr de leaids Mhaigh Eo ag iarraidh an liathróid a fháil ar ais aige. Réiteoir ag rá nach bhfuil aon feall déanta air. Cheapfainn féin go raibh. Í faighte ar ais anseo ag Maigh Eo. An-chosaint ag Maigh Eo deir an réiteoir Thomas Duffy. Isteach i dtreo Lydon. Lydon imithe isteach mar lántosach anois. Ní mór an rogha aige ach tabhairt faoi na postaí. Tabharfaidh sé ach an ceann sin ag taisteal agus is breá sé muir cúl le thar an trasnán. Tá mé ag rá libh, lucht leanta Ros Comáin agus a bainistíocht ní raibh siad sásta. Cheap siadsan Go raibh cic saor gnóthaithe ansin ag Eoin Carty. Ach lean Maigh Eo agus Lydon a chuaigh sé isteach mar lántosach, 2 chúilín faighte aige ó fuair Ros Comáin an cúl sin. Mar sin obair le déanamh ag Ros Comáin arís, is ea? Ryan Hanley, an-chluiche imrithe aige i ngeansaí Ros Comáin. McGuinness, beirt acu lán le luas. Compordach ar an liathróid McGuinness. Solo le teasóg, théis don solo leis an gciotóg. Anois isteach i dtreo líne an lántosach. Tá marc éasca acu. Níl siad ag iarraidh marc a thógáil mar tá seans anseo ag Liam Naughton. Naughton ag casadh. Tá sí sin thar an trasnán ag Naughton. Cúilín amháin idir na foirne. Agus ardaíonn Naughton a lámha mar tuigeann sé gur an-scór é sin díreach théis tíocht isteach. Agus déanta go maith ag Rory Coyle an spás a chruthú féin. Agus Naughton thar an trasnán. Mar sin cic amach eile go Mhaigh Eo. Meaney. Isteach i lámha Sean Walsh. Tá cúnamh ag Walsh i lár báire. Agus í seo faighte ag Eoin McGrail. McGrail, teannán na hoscailte ag cur as dhó. Fós ag imeacht. Liathróid caillte aige, b'fhéidir gur cheart an liathróid a thabhairt uaidh. Ach is imreoirí óga iad seo dar ndóigh agus an réiteoir ag rá cic saor gnóthaithe. Agus ionadaí ag teacht isteach an-luas leis an gcluiche seo sa dara leath. Agus dar ndóigh mar a deir mé, na caillteoirí, fágáil slán leis an gcomórtas. Conor Morris, fágáil páirc na himeartha agus uimhir 22, Stephen Tighe ag teacht isteach. Ach tá Maigh Eo fós chun cinn. Agus ní fhaca muid cé mhéad am breise a bheas ann fós. rud is tábhachtaí do Ros Comáin, caithfidh siadsan a dhul chun cinn. An bhfuil siad in ann scór a aimsiú? Maigh Eo ag cur brú. Déanta go maith ag fear Mhaigh Eo. Déanta go maith ansin ag David Higgins chomh maith. Agus Stephen Tighe. Beidh 3 nóiméad mar sin, 3 nóiméad Ros Comáin. Cúilín an chomhscóir a aimsiú. Agus is minic a fheiceas muid b'fhéidir ciceanna saora gnóite ag an am seo. Mar sin má tá Ros Comáin cróga, beidh seans acu. Seo é John McGuinness, seo fear atá ag imirt go cróga an tráthnóna ar fad, Taylor. McGuinness ag éalú tuaisce. Deamú maith déanta, mí-ádh nach bhfuair sé, faighte ag Murray. Murray ag cuartú McDonnell. McDonnell ag cuartú an deasóg, cuartú spás. Mortimer agus an réiteoir ag an iomarca brú ag Mortimer agus cic saor agus mar bharr donais air sin tá an réiteoir chun an cic saor seo a thabhairt isteach agus beidh seans ag Seán McDonnell na foirne a chur ar chomhscór agus b'fhéidir muid a thabhairt isteach go am breise anseo. Agus nach minic go dtarlaíonn sin a bhíonns cúilín amháin idir na foirne go bhfeicfidh muid cic saor agus seans McDonnell tá brú air. McDonnell. An ann na foirne chur ar chomhscór, cúpla slat tógtha aige, buailte aige thar an trasnán, na foirne ar chomhscór in ardchluiche peile anseo sa dara leath agus an mbeidh buaite orainn? Anois Conor Meany, chuaigh sé fada, tá fear leis féin anseo sin é James Lavelle, fear Bhéal an Mhuirthead, faighte aige. Fear na Gaeltachta isteach fad le captaen na foirne, Mortimer Lavelle. An bhfuil misneach anois ag Maigh Eo dhul chun cinn agus scór na bua a aimsiú? Seo é Tiernan Egan. Imreoirí ag fáil tuirseach anseo. Walsh. Farry, sin fear nach bhfuil tuirseach. Agus b'fhéidir go b'in atá ag teastáil uathu anois. Iarracht amháin. Darragh Byrne, a fuair an cúl gleoite sin lena lámh níos túisce. Byrne, isteach fad le Lydon, Lydon, casadh ar an deasóg, an réiteoir sa mbealach ach tá sí sin ag taisteal ach tá sí ag taisteal ar dheis. Agus a bheith féaráilte go Tom Lydon bhí sé théis cúpla scór gleoite a aimsiú. An bhfuil am ag Ros Comáin anois seans dhóibh féin a chruthú. Maigh Eo brú suas ar an gcic amach. Aaron Cox. Agus preabfaidh sí sin. Rás anseo. Agus an rás sin gnóite ag Jamie Clarke. Sonc sa droim faighte ag Clarke. Seo é Yusuf Coghill. Sciobtha fada isteach le Byrne. Casann Byrne. Níl sé cuimhneach rud amháin, scór a chruthú go Mhaigh Eo. Lynch, obair na gcapall déanta ag Lynch. An bhfuil siad in ann scór amháin a aimsiú? Byrne ag dul trasna Farry, tá luas aige. Bhfuil Maigh Eo in ann seans a chruthú dhóibh féin? Sin é Lynch arís. Tá Byrne taobh amuigh dhó. Sin é Mortimer, captaen na foirne. Ros Comáin ag cosaint go maith. Caithfidh Maigh Eo iarracht a fháil ar a laghad sula n-imíonn An comhscór, Lydon, Lydon thar an trasnán! Á, scór iontach ag Tom Lydon! Bhí siad ag fanacht agus ag fanacht agus b'in an scór a thabharfas ar ais Maigh Eo go cluiche ceannais faoi 17 mbliana Chúige Chonnacht. Nó an bhfuil cúpla soicind ag Ros Comáin? Feicfidh muid Crump ag cur as go Ryan Hanley. Agus lucht tacaíochta Mhaigh Eo ag fanacht ar réiteoir cluichí, Hanley le liathróid ina lámh aige. Agus, bhuel, níl an fheadóg ina bhéal fós ag an réiteoir. Deacrachtaí Ros Comáin anois éalú. Tá an t-am caite agus sin é! Bua drámatúil anseo ag Maigh Eo. Tabharfaidh siadsan aghaidh ar Ghaillimh an tseachtain seo chugainn agus titeann na himreoirí an dá thaobh ar an talamh mar an méid fuinnimh a d'úsáid siad sa dara leath. Cluiche iontach, iontach peile. Crampaí curtha as don bheirt acu. Briseadh croí go Ros Comáin mar tháinig siad ar ais. Cuimhnigh gur ghnóthaigh Maigh Eo go héasca sa gcéad bhabhta agus d'imir Ros Comáin thar barr ar fad ach Tom Lydon le cúilín na bua, cúilín gleoite agus cúilín a chiallaíonns gurb iad Maigh Eo a bhéas i gcluiche ceannais Chúige Chonnacht agus ní amháin sin, go mbeidh siad sna babhtaí ceathrú ceannais i gCraobh na hÉireann mar tá siad tar éis an ceann is fearr ar Ros Comáin anseo i bPáirc Mhic Éil, Hastings, i gcluiche iontach peile ar fad. An scór deireanach, Maigh Eo 2 13, Ros Comáin 2 12. Bhí Betts déanta go maith, spás osclaithe amach roimhe, Betts ag tabhairt faoi na postaí, Betts cruinn, Betts go hard, tá 3 chúilín idir na foirne, an-scór ansin ag Jamie Shane Cunningham. Shane, liathróid dainséarach, sin liathróid álainn, i bpreabadh sí, preabadh sí go Byrne, Byrne isteach sa gcúl! Iontach ar fad! Tugann sé pas ag Carey. Tabharfaidh Carey faoi na postaí agus buailfidh sé an ceann sin thar an trasnán ag Josh Carey é féin agus Darragh Byrne. Geansachaí dearg agus glas ach é sin léite. Anois bhfuil seans, tá seans ar chúl anseo ag Josh Carey. Carey! Báite Carey! Lán Ach níl mórán cúnamh aige, ní sheasann sé uaidh go dtí seo. Tabharfaidh sé faoi na postaí, bhfuil an ceann sin sách fada, tá sí thar an trasnán. Bhuel sin crógacht ag Ryan. Taylor, tá luas aige. McDonnell, is breá leis an deasóg, is breá leis an gceann sin mar tá sí imithe thar an trasnán. Byrne, liathróid álainn isteach ag Farry, Farry, tá luas faoi, tá sé úr, bhfuil scór aige, tá cúilín aige. Cinnte bhí seans ar chúl. McGuinness taobh istigh dhó, tá seans anseo ag McGuinness, John fós ag imeacht, tá fear taobh leis, sé Carty, Carty, íseal, Carty isteach sa gcúl! Fear Ghaeil Ros Comáin. Byrne, casann sé, buaileann sé liathróid álainn isteach fad le Lydon. Lydon ag casadh, Lydon ah sin scór iontach, freagra iontach ag Maigh Eo ag Tom. Isteach mar lántosach anois, ní mór an rogha aige ach tabhairt faoi na postaí, tabharfaidh sé ach an ceann sin ag taisteal agus is breá leis an maor cúl é thar an trasnán. Níl siad ag iarraidh marc a thógáil mar tá seans anseo ag Liam Naughton. Naughton ag casadh, tá sí sin thar an trasnán ag Naughton, cúilín amháin idir na foirne. Caithfidh Maigh Eo iarracht a fháil ar a laghad sula n-imíonn An comhscór, Lydon, Lydon thar an trasnán! Ah, scór iontach ag Tom Lydon! Bhí siad ag fanacht.